Sound check. Maya payabak po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katamong pansariling kapag nasan ka niting misa, pakiabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po di Seli Francisco Seller and family, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez. Kapasalamatan da naman day magmasusiking nga dodang kiabaitan, di Edwin David at Lucia Fabian. Special intention, Ditz Anita David and family, Ning Torres, Gemma Lumba, Engineer Jesus Monsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Resalina Tolentino and family. Parang hing malalagwang kapaldanan dari Megan Centeno, Felipe at Corazon Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Ranilo D. Rip, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Michael Alfaro, Alaisa Rain Tulio, Joy Manalo, Espirijon Kayanan, at Mark Antonio. Rolly David, Rolly David, Father Pat Ahos, Teresita Dison. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Jason, Domingo Junior, Enrique, Rosalina, Adelaida, Jerry, Elias, JR, Marites Death Anniversary, Carolina, Diosdado, Father Lorenzo, at Ding Maldang Kaladwa King Purgatorio. Kinagyunig pa po ning anak ang po ning banal na Espiritu. Ing ginuman tabiya kaya kayo. Maya pa abak po kaya kongan. Kapatad siyang rin kaya katang kasalanan, bata mga intulid magmasusi, kareting banal na misteryo. Ikang pasubling niya kareng maluwat ng mete, Ginoo pakadudo. Ikang babiya kapainawan, karing mapagalnat, ibabayatnan. Kristo pakadudo.
ikang tatando iba't banwa, baning yatu, lawan mo ya, Ginoo pakadudo. Ing Diyos sa lubos mayupaya pakadudwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasan na king biye, alanganga. Manalangin tamo. O igbaming mayupaya, kaya kaming sikanan king kapagsubukan, kaya kaming kalusugan king kainan, kaya kaming talapamatula king kalungkutan, maging mapamakadulo ka sana king kaya kang balayan, antimonong makanano mong binye ing parusang pangain tuliran mi, ipagkadob mo naman sana ing bayong biye, at kapaninayan, kabang painawa kami king kaya kang ganaka, itiyadwan mi king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, amabiat magari kambemwat ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king adanganga. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isaya. Gino, gagawa ng para ka ring taong mayap, matulid ya ing dalan akarelang dadaranan. Pamintuan mi ing kekang kaburian, at keka bibili mi ing kekaming kapanayan. Ikamu ing bukod ming pagnasan. King bengi ikang pagnasanan ning kakong puso, ing espiritong at tsukako, taimtim na kang patdulapan. Ang kayang atulan ing yato tao, abalura kanito ing kabaldugan ning hustisya mo. Gino, pagkaluban mo dalan, ing asablang ke kaming akaptan, bunga nangan ning kekang daraptan. O Gino, ding taong kekang pinili, kekalang pepagdusan, at king karelang kasakitan, ika ing karelang ausan. Ika, O Gino, ing pepasari king kekaming sayingsing. Antike king babaeng magkakasakit king keyang pamanganak. Mibibili kami king sakit akaramdaman, dapot alaking apasari na numan, alaking ikwang tagumpe para king kaya kaming balen, na numan alaking apala. Detang kabalen ming mga mate, subli lang miye, ding katawan do, miyuman lang mikabye, ding sablang matutud karing karelang kutkutan, miyuman lang migising, at dalit lang matula. Nung makananuneng pasagiwan ning ambon ing yato, makanya na lang biyayan ning Gino, detang malwat ng mete. Ing amano ning Gino. Ing Gino tinandoyo, iba't banwa ing yato linawe. Dapot iko, Gino, ari ka kapilanman, ing balang dayi, nakakalingwan, talakad ka at lunusan me ing Zion, oras na ban ke kayang lunusan, ing takdang panahon miras na, ke kayang saklolwan. Pitakutan dering bansa ing lagyo ning Gino, at ding sablang ari ketiking yato, pitakutan do ing keyang upaya. Potang italakad ning miyuman ning Gino ing Sion, ipabal na ing keyang degulan. Dalong da ring misasakitan keyang pakiramdaman, at panalangin do keyang tingiran. Isulat yu para karing daratang lahi, ing depat ning Gino, ban pati ding pamibayit, munyelang kapurian. Karin ketang santuaryo na banwa, ing gano tinindoyo, iba't banwa ing yato linawene, ing sayingsing ding makasukol dimdam na, at ding miyatulan mate timawa nala.
dalan, ing katutuan at ing biye, nga naning Ginoo. Alang malyaring miras kinig pa, nunemo king kapamilatan ko. Ginoo mantabeya kaya kayo, pamipasyag king maya pabalita agpangkang Mateo. Jesus nga nang migsalita, lumapit kayo kanako ikayong sabrang mapagal na at mibabayatnan king kaya kayong pupusanan at ako dinanda kayong kapainawan. Pusanan ning pawud ko at magaral kayo kanako, pabilasang mamukot mababadob at makatuklas kayong kapainawan. Mayan niyang idala ing pawud ko at mabayat ing papusan ko kaya kayo. Ing mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Mayap abak po kaya kayungan. Minsan metong ayaldo kano. Ating metong elevator lady. Ining obra na halos patingapon. Pinitang atsuya kayong elevator. Kukot na rening dodob ka rin. Nung nanulang floor at yung titimid ka retang numero. Nung no ka rin la floor mumunta, rening kayang mismong kayabe. Dinatangkit ang puntong ining babae, uling aldodo, yang gagawa na. May bugneng sumawa, ampong mapagalne. Inyapin may nga diya king apong Gino. At king pamangadi na king apong Gino, nga namuring sinabi king kayang mismong sarili, bukas nga na, magbayo na ako. Bukas nga na, magbayo na ako. Ustopin, kay bukasan, magbayo ya, uling ining elevator leading ay ni, may mustura yung masadese, masaning kayang mismong postura, at makanyan mo rin, potang ating sasakya kaya, didinanan ng timaning kayang dupa, at pangut na no lagyo. Meging makanini ing routine na nining mismong babae nga iti, dinatanging Pasko, maliban ketang kayang sweldo, marakalareng memye kaya. Bakit? Uling ketang pamakitungo na karening mismong kliyente ng dadala kareng miyayadiwang floor, meging masanting at meging mayan. Kadugurang kapatad, kadupananitang kwento nga ita mo rin minsan daratang tamo ketang puntong papagalta mo. At ita naman po ala ko ita, makapagal naman talaga po minsan ng biye. Makapagal, makasadsad, makagisan, at makasawa. Pero bali po ining sabihan ng ginutamong Yeso Kristo, king kaya katang Ebanghelyong eni, lumapit ko kanako, at dinanda kong kapainawan. Pero naburing sabihan, lako na yung sakit kaya kayo. Naburing sabihan, lako na yung kaya kayong obligasyon ng pong responsibilidad king biye. Painawa, at bakit tami painawa? Uling sopa nakatamo ng ginutamong Yeso Kristo to have a different attitude. Karening miyayariwang darap tantamo, king kaya katang pamibiyebye. Tandaanan nyo po, alatang akarapat kareng responsibilidad tamo king biye. Obra tano po rin. Itanga baka maranon, talakad ka bilang metong apengare, pagduto mo rin kaya kang anak,
pamlansya mo ng malan, ang popang uniforme, potang nungubda, ang popang nanong miyayadiwang bagay-bagay, napuwala ko yan. Uling responsibilidad yun yan bilang meto nga pengari. Bilang meto nga magaral, manala ko itang ating kang assignment, kakabukas kang magaral, kakabukas kang makayarap ka rin kaya kang libro, muna ala ko yan. Uling partina na ning biyan. Ing pamagobrayo, alo ko muwari. Tuknang kang magobre, di alano ko nga pa nga, nang puminga mate kayo, nala ko yan. Partina nga niyan mo rin ng kaya katang biye. Pero yung ginunang papakit na kaya katamong eni, ala tamang akarapat kareta, pero tintamong akarapat king kaya katang sarili. At atintamong akarapat nung buryanan tamong maging pabayat itakaya katamo, o maging dadan kaya katamo, bang kanitagawan tamong mayan ing biye. Uling king kamatutuanan, at sumupo naman talaga king attitude dyan Attitude nung makanano mo dalan, ing miyayariwang bagay-bagay. Pwedeng magluto ka, wari pwedeng masaya ka naman, king kaya kang gagawan. Magobra ka, wari pwedeng pilinan mo na maging maganak ka, king kaya kang pamagobra. King kaya kang mismong pamanyes, ka rin kaya kang mismong anak. Pwede mong pilinan ng mimwa ka, pero pwede mo rin pilinan ing maging manene ka. Kaya pinpuining pa nakikatamo ng Ginoo. Nung buri yung maging mayan, ang po pang mipahinawa na rin kaya katamong pinubluban, ang po pa rin kaya katamong kaisipan, mag-aral tamo kaya, at naning pa mag-aral yakit tamo kaya, bistat man masakit ing biye, bistat man masakit ing ega-na-gana, pero ing Ginoo, pipilina na nung naning masanting, pipilina na nung nanong mayap, pipilina na nung nanong malagu, pipilina na nung nanong makasaya, karing sablang bagay-bagay. Kaya at the end of the day, it takes an attitude. Attitude mo po yan. Nung makanano mo warapan, nung makanano mo lawan, at nung makanano mo gawan, upang maging manene pong masalese pong malago, ing ega na gana, maging makanta mo rin. Ngening kutang ko po kaya kayo, kakabayat na nako king biye. Nung kakabayat nan kayo, pota kasalanan mo. Nya pota kasalanan mo, uling kapilan man, emo pilinan, itang paralan na mayan, itang paralan na maligwa, ampoy itang paralan na masaya, king pamibiyebye, ayalok na kaya katamo, ni nga pong Ginoo. Talakad tapo. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamo, Ginoo, dinan meng kapayapan at kanwanan nining kekang balayan. O mayupayang Ginoo, o maglalang, kaya ka magmula ing sablang bage. Tanggapan mo ing pamagdaon mi karing kekeng sarili, at ing sablang atsuke kami. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Pasalan mo keking aslag ning bugtong mong anak, Yesu Kristo, at siran mo ing sablang bage at kaya kaming makayungyong king dewakan. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Sakupan mo ing kekeng pamisip, amano at dapat, banding biyemi, maging kalugod-lugod lake ka. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ipanalangin milake karing maralas ming akakayarap. Panuanan mo lo, pati na rin karelang kamaganak at kakaluguran. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo.
Ngeni aduan taming sarili tang kapagnasan. Ginong Dios, katman mo ring puso mi king asdag ning kekang pamanyob ring mebye, baking mikabus king dadumdum ning kamatayan, papunta king biyadanganga, kapamilatana mo ring Kristong ginumi. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatid, baning kanako at rin kaya kayong dawon, maging katanggap-tanggap la harapan ng Diyos, sigpang lubos mayupaya. O igpaming migdalang, tanggapan mo ring panalangin at ayin na yampang mi, ing mapamakadulong mong lugod, ikabos na kesana, king parusang pangain tuliran dareng kaya kaming kasalanan. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ginuman tabiya kaya kayo, iyat na yoring puso yo, pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Tunepin karapat dapat at matudiding pasalamatan dakang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alanganggat lubos mayupaya, mo kailangan ning purian, ing kapurian ay payabot mi kaya kauling iti makaragdag king kahalam mo. Ing yang pang ming kapasalamatan kalam yan namang ibat kaya ka. King babiyem ming kapurian kaya ka, ikami mo naman ning makinabang, at ikami mo rin ning susulong, king kaya kang grasya, kapamilatan ning pakamalan mong anak. O dinita, kambering sablang koro ring angeles karin banwa. Daradit ming kaya kang ligaya. Dayon makiabe kami kingalang tuknang dang pamamiya kapurian kaya ka, kabang aming ang sasabi. Tunay akapin banaloig pa, iking panibataning sablang kabanalan,
O dinita pagparadampumi, pabanalan mo sa retingayon king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yeso Kristo. Bayami daon kusang dog king pamaydas at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat yakeka. Piraso net binyene karing kayang disipulos at ngana, kwananieti ikongan at kananie, uling itiyeng katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay baning apunan, kinwaning kadis, pasibayo pe pasalamata nakat pinuri, dinwang ning kadis karing kayang disipulos at ngana, kwananieti kongan at minum ko kaniti, uding iting kadis ning daya ko, ing daya ning bayon po nalangangang tipan, ami bubu para kaya kayo ampon para karing sabla, ban keta mi patawaran na ring kasalanan, daptan nyo itiking pamigagana kayo kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Cristo Medea, Cristo Sinumea, Cristo datang yang pasibayo. Inyangin ning gagana kami o igpaing kamatayan at pamanyobli ng mebye ning anak mo, daraon mi ake kaiting tinapya ning bieting kadis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan ke kaing pepadyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo, ban sumuyo ke ka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ang timong metong ning banal na Espiritu. Ganakan me o igpaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papay, Florentino kaya kaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at maninayang subling miet ding sablang mayang unabye. Tanggapan mo sana king maligayang mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya biyan ng Maria yung Birhenin duning Diyos, kaya biyan ng San Jose kayang esposo, ring apostol at ding sablang banal, at tinupad king malmong kaburian king kaya kabaning panawon, puriandak at padigayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kanganak. King kapamilatana, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king ngalanganga. Ngeni king mit mong kapanaligan at lugod, mahusta king pa karingamanong tiro ng Jesus kaya katamo, igpami. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, madugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning pakadulo mo, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kadigadigan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos.
O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostoles, ing kapayapan na lakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan ng kasalanan mi, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mo yung ponbilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabiyempon magari manggaman king nga nanganga. Kapayapan ng Ginoo, mantabi sa kapilan man kaya kayo. Ipakitangin ng pamsan may atong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan, kapayapan, kapayapan. Pakaluluan niyo kami, Kordero ng Diyos, sa nilalakoping kasalanan namin. Pakaluluan niyo kami, Kordero ng Diyos, sa nilalakoping kasalanan namin. Biyang kaya kaming kapayapaan. Niyo'y Kristo, ing Kordero ng Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ning meto yato, nuwan na ring mayawos king apunanan ning Kordero. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, Ginoo, buhat linga. Salamat, King makamal mo't pamaningan. Salamat po, salamat po. Parating biyaping kalumot kaya kami. Pamangan aldo babyemungan. Tunangan mi malan mi nanumaning kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, King lubot at lingaw. Salamat, King pakamal mo't pamaningan. Salamat po, salamat po. Palining aldo at imlananing bulan. Sumingangin at kanta na ringayo. Salaning batuin ang benita, tayo ka rin maglakbit. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lubot mo at lingaw. Salamat, King pakamal mo't pamaningan. Salamat po, salamat po. Siklod tamo po para king Horacio Imperata, king panauning masipit ang lutan king West Philippine Sea. Advantamo in grasya ng Diyos, king kapamilatan ding panalangin ng Birhen de los Remedios, ban kambilan at ipamingwani ing labad tamo. Nga tamong manalangin, itamongan po. O Ginoong Diyos, alubos may paya, bigla lang king banwa at yato, king biga at karingdayat malat. Maganakamo kaming balikdan, ikaming anak mo, kareting isla ng Pilipinas at oknangan mi. Ang ini bibabalot king kagutkutan, dikil king dayat malat ng Pilipinas,
bandang albugan. Manalangin kami kaya ka para king kapayapan, kanitang daki ring isda at danuman mi. Manalangin kami banding pamiyamano dikil kaniti, mi pakibatan la, king kapamilatan ding hostisya, at kagalangan karing karapatan ding tao. Manalangin kami king alasan ng kasiran ang magawa, karing kaya kaming lelangan mo, king dayat malat mi, asan corals, at karing kakarinanda. Manalangin kami para karing kaparaming Pilipino, ang magbante karing isla at dayat malat mi. Ilisya mo lang karing natural at gawang taong sakuna. Malagod at Diyos, ikay makapagmula lang bigla lang kaya kami. Ikay maganakang babiya kaya kami, karing mangayap abagi. Itubod mi ingki kang banal na espiritu, ning kabyasnan at pamanalastas, karing pamuntok mi. Ban masampad deng ari ng lunas, iting krisis. Kambe ning tetagan, at king iting diwa, ning pamiadwanan amano. Sopan mo kami nga manatiling tapat, karing amano mo, at mapamintong paneking kaburian mo. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Lalam na po ning kayang kayampunan, magsakdal kayang makanlong kaya ko, o banal ay indo ni Diyos. E mo sana pisasawili ingaklis mi kaya ko, karing pamangailangan mi. Nune pa naman ikapos mo kami karing sablang peligro, o maligaya at kanawanan na Birhen. Santo Cristo del Perdon y Caridad. Birhen de los Remedios, patulonan mi. Talakat tao. Manalangin tamo, o igpaming madugod, balikdan mo kaming mitmong ganakaking kaya kaming kasakitan, at kapamilataning kamatay na pibataning kaya kang anak, para kaya kami. Kalingwan mo na saning mo, at parusang pangayin tuliran din kaya kaming kasalanan. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ginuman tabeya kaya kayo, bendisyonan ako ning Diyos sa lubos mayupaya, ingigpaing anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa mi dawon ne, umaya kayo king kapayapan. Tapos pati ano?